Och vun eiser Säit aus en häerzleche Merci un d'Madame Burton fir e ganz, ganz techneschen a ganz komplizéierte Rapport. Vun eiser Säit aus wollte mer eigentlech just op een Aspekt elo agoen, an dat ass nach eng Kéier d'Situatioun vu behënnerte Leit, déi e Lift huelen. An do sinn e puer Froen, konkret Froen, déi eis awer esou wichteg schéngen, datt mer d'Opmierksamkeet vun der Regierung nach eng Kéier wollte speziell op d'Situatioun vun deene Leit lenken an och froen, wéi d'Regierung, datt se vläicht ka kucken, wat se kann fir déi speziell Situatioune maachen am Kader eebe vun techneschen oder aneren Dispositiounen, déi ee kann huelen. Dat Éischt ass, datt net an all Lift Blanneschrëft ass. Dat schéngt eis och eng ganz wichteg Saach ze sinn, déi ville Leit kënnt hëllefen, sief et datt se blann sinn oder ganz schlecht gesinn. Mee dat ass eng wichteg Saach. Dat Zweet ass, et ass en Telefon a ville Liften, fir Hëllef ze ruffen. Och déi sinn gewéinlech Tasten net mat Blanneschrëft. Oder et wär souguer besser, well Leit an engem Rollstull och net ëmmer un dee Lift kommen oder aner Leit Problemer hunn, dat e Knäppchen do wär, vläicht éischter wéi en Telefon, dat se kënnten Hëllef ruffen. Awer Hëllef, déi da mat enger externer Zentral verbonnen ass an net onbedéngt mat engem, deen am Haus soll sinn, well de Weekend oder owends spéit ass net ëmmer eng Persoun do, fir kënnen ze hëllefen. Also dat ass en zweete Punkt. Vläicht och drun denken, fir e Knäppchen ze hu besonnesch fir Leit, déi an engem Rullstull sëtzen. Dat Drëtt ass, Vill Leit bekloen sech och doriwwer, dat wa se dann Hëllef ruffen iwwer en Telefon, dann ass dat dacks eng Zentral am Ausland, déi de Weekend äntwert. An do sinn zum Deel Zentralen an der Belsch, wou dann een ass, deen zum nëmme Flammännesch schwätzt, heiansdo och Franséisch. An dat ass natierlech och e Problem, wann een an engem Lift agespaart ass an hei am Land an et huet een eng Persoun um Telefon, déi Flammännesch schwätzt. Dat ass och e Problem. A vun eiser Säit aus wär et vläicht ganz gutt, fir z'insistéiere beim Agrément oder bei de Reglementer, déi geholl gi, Bauerlaabnissen oder aneren, datt en Nout, eng Noutprozedur virgesinn ass, déi et engem normale Résident am Sproochgebrauch hei, an deem Sënn normal hei am Land, also datt en op Lëtzebuergesch, Däitsch, Franséisch awer ka sech verständlech maachen an och ëm Hëllef ruffen, zemools an enger Situatioun, wou wa Leit an engem Lift agespaart sinn oder e gesondheetleche Problem sinn, datt se net an enger Situatioun sinn, fir och nach sproochlech Akrobatië kënnen ze maachen. Also vun eiser Säit aus déi Fro un d'Regierung, wat eigentlech eng, wat mer se, ëm wat mer se bieden, dat ass ebe speziell bei de Liften op déi Aspekter oppassen, déi déi behënnert oder krank Leit an iergendengem Mooss kënnte betreffen. Dat gesot, gi mer natierlech och gär den Accord vun der adr fir dës Gesetzer.